Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taram nokjeri ngasi sumahausango Chakrijao tarasu batangkak amok buduna lakjeri mayam punna taminarasi Luhongdauba kuidre haiduna mayamdo thabak ama loina jeneri wall coloring taunaba color leibu chatnaba hainarami hainakiba nupado thengjilak labhauba thoraktabaduda leimadu kanna laurakni Thaiba Thaibaso mamasigi khukau chakaududa maso magi kadagi hekta lau tharai ho thole he kwak tong hekta ordana winter din he bunga numisi sarekta tasin khidoine Winter beni aina nga saidagi nungsal mamang sida manga mungtung amog yenglaga kai kai mapada wawge ne ngise nanga dum ngangang ka leiro ko nanga ma Kume laeba paisa puthoro paisa ni nga saina puthoro en he nang hana kumtharo Thaibadu ngangang dona kumnakli mama sida mijiga thakhatjeli Fajaraba Fajare adu halakpadane nange wall coloring tawnaba midu sune adum hairam Hengde hongnaba aduga ensang kharaga yawro halakpada ko nathada chepano ngaidragana primo chatkira hera ai wangang dawna ado sinari bathabak semankre amadi kaw bosure naya hi galaga ama he kawraga lakpada kaya de nungai ko phagi tawne he ma sina marolama yare chalo khadang tawdana lernu mister khadang gi tepta hoida nang ni gadawge masa Paisangado mama siday tap hekta laki Hai tamna long ne masiba kari no iping pingadana Ho ai thoi masi ngangau kidra Paisada wallet set habjaladana gari sodo makut khudom bitu da hablaga ungaga garage tamna thoragli iriko masmakota so mapairaga thoiba butanaragli Thaiba Chalambado haifet lekak dawduna mangi dabang don silakli Oh kaino nangi kai lero haino Lero haiba nate nangi gari do ai thaurage ngasigede nangna aigido pokro hanak bang na ige makak lebi basida amuk mitara ini ne dabungi sa angang ne wadom ngangano ai na haido do nang gari se thawba talini ai shu amog iyumga do thingna panu ngamoiba gari dagi mulungnani masingang siko se sodo phatlang silli Thoi basulang silak libado tap opladuna Se Ayu do buko Ahoy pani puja khrage Amung yalaga nuko chathu amda sida akhangari basidi Iri khomba makata adi samsang tharani khanduna hoini maini ga haram da kai imung lamda janki Thoi basumagi dabungi gari do garage dagi thaudorakli gari thaudorak pobududa prem do gate to hangdorakli Mi khaibada haleng balai traba thoibado mathau chatkedi haidraduna Prem damo ansalaga kai bahuragi khandona gari sat khamli Prem su thoibagi karan khangladuna man hane thaijelakli Thoiba gari ga khamanu ko ai thabak chele sasa chakrujal Thoiba kanna ganuk thorakli prem gi wata duda Sia imungi mising se ai se sak phajana khangwa jani ne aina dawada thabak am khangeba khangdade chalu yare chal ima se sumu thawla ga lawarni Mama se tholak praidona haifet gari gi thongnangdagi mangakte yumlomda onsendana yenglabada uri Mama se na teidobogi maongda tawduna majin kangkhatuna leirambadu Madubada thoiba gari start fat taw haibaga tawbaga leimaso ngasai dei thokraga chatlamdabadu de lawrikli Thaiba nanga du damuka dawrige ha hawjik phawa chatribaro kari ngairige numitsa mayum changkhra kandara nangna chatawri basa Oh chale Gari manungdagi glass ka do fatching khatuna mathan urum sol handakti awoi tana dum chatkri hanning lamdri lein maso tabla prem gi manak chang selakli coffee semakidana prem yarni masi ai dum samjarage leram ai na semage ngasidi thayo balai tabani na ima se noina tawragi icha waramani hoi masi adu kamna phajana simbirak lagi haidana Ahanna mathak thongmana hairakpa waduda karamna semakanu haiduna hairuni hoi haibanatana upai leite prem Leima mokso nokfet tawna harauna haijarakli Sidagidene aina sembo coffee ga se thakpa phangarodawni ne
ꯃꯃꯥꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯃꯃꯧ ꯂꯥꯛꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯁꯥꯗ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗꯨ ꯌꯥꯎꯁꯜꯂꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯣꯏ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯃꯥꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯜꯂꯤꯀꯣ ꯉꯟꯇꯥ ꯍꯧꯒꯠꯇ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯁꯤ ꯐꯤ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯅꯤ ꯉꯟꯇꯥ ꯂꯧꯔꯨꯁꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯏꯟꯊꯔꯒ ꯏꯃꯧ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯁꯤ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒ ꯊꯣꯏꯕꯒꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯏꯕꯨꯛꯊꯣꯛꯀꯤ ꯏꯆꯥꯃꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯏꯆꯥꯗꯒꯤ ꯇꯥꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯀꯣ ꯄ꯭ꯔꯦꯝ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯨꯞꯊꯈꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯕꯒ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯤ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯤꯗ ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯡꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯒ ꯄꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯁꯤꯗ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯝ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯔꯣꯏꯒꯦꯗ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯍꯩ ꯌꯥꯗꯦ ꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯀꯣꯐꯤ ꯄꯣꯔꯛꯀꯦ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯑꯩꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯦꯝꯃꯒꯦ ꯑꯩ ꯁꯦꯝꯃꯛꯀꯦꯅꯦꯍꯦ ꯅꯪꯅ ꯊꯧ ꯇꯧꯗꯧꯕ ꯂꯩꯔꯗꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯖꯔꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯣꯟꯅ ꯏꯃꯥꯁꯤꯒꯤ ꯀꯣꯐꯤ ꯆꯥꯁꯦ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯗ ꯍꯥꯎꯏꯅ ꯁꯣꯟꯅꯅꯕ ꯄ꯭ꯔꯦꯝ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯀ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯁꯤ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯁꯨ ꯃꯃꯥꯁꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯅꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯇꯣꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯅꯁꯨ ꯇꯥꯛꯂꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯁꯨ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯄꯜꯂꯝꯂꯤ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥꯗꯒꯤ ꯇꯥꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯒꯟꯕꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯎꯕ ꯌꯥꯗꯕꯤ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯆꯩꯒꯟꯕꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯌꯣꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯄꯣꯛꯇꯕ ꯈꯥꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯆꯥ ꯅꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯕꯨ ꯏꯊꯣꯛꯄ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯍꯟꯕꯤꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯣꯝꯂꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯅ ꯆꯍꯤ 9-10 ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯅꯤ ꯅꯣꯡꯁꯤ ꯐꯨꯗꯤꯠ ꯐꯨꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯐꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯤꯠꯂꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 4 ꯀꯥꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯦꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯂꯛꯇꯨꯗ ꯁꯇꯦꯟ ꯑꯃ ꯇꯨꯞꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯣꯡꯀꯨꯠꯀꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯕ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯛ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯊꯕꯛ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇ ꯇꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥꯒ ꯆꯣꯇꯛ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯣꯡꯁꯨ ꯂꯩꯈꯣꯝꯒꯤ ꯇꯩꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯕ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯅ ꯂꯥꯛꯇꯛꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯈꯥꯎ ꯑꯃ ꯌꯥꯜꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯕ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯅ ꯃꯣꯍꯣꯔꯤꯗꯨꯗ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ ꯈꯥꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯃꯄꯥ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯒ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯥꯕꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯔꯣꯝꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯎꯏ ꯁꯥꯔ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏꯅꯤ ꯍꯩ ꯌꯥꯝꯅꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯥꯒꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯆꯥꯛꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡꯉꯒ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏꯅꯦ ꯁꯥꯔ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟ ꯈꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗ ꯄꯟꯊꯕ ꯂꯩꯇ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯗꯤ ꯀꯦꯟꯁꯔꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯁꯥꯔ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯔꯦꯟꯇ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯨ ꯍꯩꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯄꯥꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯇꯝꯍꯟꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯁꯥꯔ ꯆꯍꯤ 2 ꯁꯨꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯇꯝꯗꯕ ꯏꯍꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯁꯤꯗꯅꯤ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨꯁꯨ ꯐꯠꯃꯟꯗꯦꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯁꯣꯟꯖꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯁꯥꯔ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯦ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯪꯐꯩ ꯆꯠꯄꯗ ꯃꯅꯦꯒꯤꯗ ꯊꯝꯃꯝꯕꯅꯤ ꯐꯨꯕꯤꯕꯒ ꯆꯩꯕꯤꯕꯒꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯁꯨꯝ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯁꯥꯔ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯊꯧꯗꯣ ꯇꯧꯖꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯆꯥꯗꯣ 10 ꯀꯥꯔꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯕ ꯃꯥ ꯁꯦꯟꯅꯕꯗ ꯊꯕꯛꯀꯁꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯉꯕꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯕꯨ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯣꯛꯀꯁꯦ ꯉꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯩꯃ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯔꯖꯥꯠꯅꯤꯅ ꯁꯥꯔ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯉꯥꯡꯅꯕꯒ ꯋꯥꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯗ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦ
Nang kay awara pa dum hairo ko. Hoi sir, thindok jagi. Khamana Brojen bu thindok birakli khara chatlaga mima. Wari sana dana ani duna chatlingai mi mayam ama koilaw law buga lang baga ki makholna pumnin nilam. Mathakta mi khara so hoptuna chenkhat ki. Kada wiyara janoni mi lang ni siba. Khangdi sir, ayam tangang kigi. Brojen ga khambaga so chatlambadagi khanglep lepi. Aduga khambana sinmi amada lawr ganglamni. Kana kada wiyawge koi chinjanai dubo. Mangi so china lawram. Tada kananu khangde wanthare ina hai adugini. Paudu tabada khambada soi lawkri. Brojen so pakhala mamit lawthoktuna yengli chenkriba mangida. Khamba so pakhatna hairakli. Hai sasa chatlune. Brojen da mo ansaladuna. Sir, ay mo chalo kigi. Nang hawlak hawdi khambado pakhatna chenki. Brojen sa pakhatna khambagi matung innagli. Khamba na yawrakpada nupa amada mayamna amsalaga ising thaduna leiram. Brojen na anaba managda yawrakpada di anabado sor halamdre. Kanano karino khangda magi sinmini haiduna hospital da pukri. Jugir ka ngahak liyapduna wari tawri. Kamay na tawri na. Wantharak pamali aduda michinda dum chapaba. As onthok panig tawsisa. Yadre na tawri se. Ay niglagpasi thoba mahigta tawi. Jugir yam nungaitana Brojen da yung naduna. Sir, hingdaba umandrida. Sorhon kije. Brojen wahaydu tabada kanglung nungaitaba paungje. Ngayang matasan ako'y baduda yung thorakpani. Ngasay ngay kawo maparang kalaki ba angangdo. Mangduna darang malang amada lipduna. Makuduna kawda chena paisinduna laybado Brojen hit ururi. Tupak-tupay dyan. Wangangda duminyeng kiba madayang naduna. Mortigo liyapaga laybaduda Brojen sanmi madatablap hangnagni. Asing ngang sige mapasibo ka na nung kangbro. Jugir, tawaydo iwawana prem na libaduda nungay daba miting ang magaloy na yung nagli. Sora masang hon tarak duna tapna Brojen na tatuk-tatuk na yung duna hayrakli. Sir, hawdigi hospital pukat kibado magi mapani. Brojen wado dabada ingangagli. Ngayagduda kayo khangdaba iholama masa pumbaduda do chungkiba khanghode. Walang gangangda ngayagdumin nungaydana prem na leblibaduda yengduna layri. Magi matawduda Jugir kem hayramdana jatkri. Brojen di prem gi managdu chang silaglaga prem bu haifet konsinbiri. Prem sumapana oikriba matawduda dafum khangdana mapira jenduna leplaga layrambani. Adubo Brojen na konsinbirakpadudadi meludagi darang laijadu maningtamna sinthajarakduna hik laway kablagli. Kanano karino khangdaba masak amakta udriba midugi mathanungduda pena kapli prem. Hanggat na kanano yenglode. Kanano khangnunglude ngayhagki sangsarduda mamut hamjin binamba milayri khaladuna hena pukningdo nungsiba helangli. Hik lawri konjaldo kapli pena amakta udriba mapagi oikriba sakdamduda makiba sa pawri. Ina pumangangkraba mapagi matawdo mitmangduda hanjin uduna layri. Otleri sakdamduna hanjin thamoyduda. Mitmangduda lena duna karim na duna. Prem gi matawduda Brojen mana kolibado khara thaduraklaga prem gi mapidu taithokpirakli. Nang babagi managdane paunga jasila. Makudangduda satpashin birakli. Prem sa wangangda kapam thokpado magkapli. Makudda chwena pariba kawda maso sukta thade. Brojen sa wama katadana prembo makud samdana puraklaga gari manangduda tamnaga kathanduna phamhalli. Asum na hospital may kay pangnagli. Prem hospital yorumdayda Brojen da wama kag hanglagli. Yampang na ipangpang na nung sinahangjarakli wanga magkag. Pahang babada chak piba chatoyra. Brojen pakumda piba ngamaroy hayba kangli. Angangi matangduda ningamdaba minok amagaloy na nagkamlagli. Mani, dangi baba na dyan na batilini. Ado pang, ngasay ako'y baba ng tumbada mayam na hawduraga makwagda ising hejalido kay gino. Isu tho'y kay gino pang. Brojen do handagti, may tagi mapita kiba kang hawdri. Adog nung siba angangdo mamamapalig draba lamja sara oyrani kanbada amok kahena nungay jadi. Maramasin ang Brojen prem gi mapagi sorat kaloyraga magi managda majasak Matamgi haina kankri. Hospital yawbada mapadu sa yadre haiduna inthoraklami.
ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯈꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯐꯤꯕꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯈꯩ ꯃꯦꯁꯤꯟꯅ ꯇꯛꯄꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯠꯅꯔꯝꯃꯤꯕ ꯁꯤꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯕꯨ ꯕ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯗ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯗ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯂꯤꯂꯥ ꯗ꯭ꯔꯃꯥꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯂꯕꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯝ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯨꯞꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯧꯕ ꯃꯥꯒ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯣ ꯅꯦꯅꯥꯇꯥ ꯃꯣꯃꯣꯅꯣꯛꯆ ꯆꯠꯂꯕꯅꯤ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯀꯣꯐꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯠ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯁꯤꯅ ꯀꯧꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ ꯃꯃꯤꯠꯀꯗꯨ ꯃꯄꯤꯅ ꯏꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃ ꯄꯥꯈꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯦ ꯄ꯭ꯔꯦꯝ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯞꯄꯤꯔꯣ ꯃꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯏꯜꯂꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯀꯧꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯗꯨ ꯀꯦꯟꯈꯪꯗ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯃꯃꯥꯁꯤꯅ ꯃꯅꯪ ꯅꯛꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯁꯠ ꯇꯩꯊꯣꯛꯆꯩ ꯎꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯃꯥꯗꯩꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯍꯩꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯤꯠꯂꯨꯒꯤ ꯄꯤꯔꯪꯗꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯎꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯄ꯭ꯔꯦꯝ ꯃꯃꯥꯁꯤ ꯋꯥꯈꯤꯅꯤ ꯄꯥꯈꯠꯆꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯤ ꯀꯞꯈꯤꯅꯤ ꯃꯤꯄꯥꯏꯖꯩ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯏ ꯊꯛ ꯊꯛꯀꯠꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯁꯤꯇꯛꯇꯧꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃ ꯇꯞꯊꯔꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ ꯀꯞꯄꯤꯔꯅꯤ ꯏꯆꯥꯕꯣ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯁꯨꯝ ꯐꯝ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯝꯕꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯝ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯁꯤꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯈꯤꯗꯅꯕ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩꯃꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯚꯥꯞ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯂꯣꯠꯈꯤꯕꯅ ꯂꯩꯃꯅ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯪꯍꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯕ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯅ ꯂꯩꯃ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯊꯤꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯣꯐꯤꯁꯤ ꯁꯤꯗ ꯊꯝꯃꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯦꯕꯜꯗꯨꯗ ꯀꯣꯐꯤ ꯀꯞꯇꯨꯃ ꯊꯝꯂꯤ ꯊꯛꯑꯣꯀꯣ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯅꯪ ꯊꯛꯎꯔꯣꯀꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯝ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯩꯃꯕꯨ ꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯍꯩꯕꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯇꯥꯡꯕꯅꯤ ꯅꯆꯥꯅ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯃꯊꯪ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯣꯛꯇ ꯄꯣꯛꯄ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯌꯣꯡꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝꯆꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛꯅꯕꯨꯛ ꯊꯣꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯆꯒꯦꯀꯣ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯄꯣꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯃꯜꯂꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯍꯩꯃꯜꯂꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯃꯜꯂꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤ